Doming Mabali Namin. Mapan kami di kampusan to, Dom. Oo na. O sino ti kadwa? Ay, pasensya ka. Suyapak maray na. As usual, ni Nanang, Isumati ka na yun, akadwak, no kwa. Di ka umay? Umayak ko nga madamat ikamakam ko nga script iti drama. Iso, Amok kat abisi ka. Iso ada kami latan ka na ng timapan. Uray ni tatang kat saan ka no makapanaw di barangay hall. Lakit di Tani, eleksyon mo't ngamin sakbay ti pista dagiti natay. Nagatidog ti bakasyon dagiti mga opisina niya. Uy, isa sigurado nga ado ti agbabakasyon nga aggapo iti syudad. Nawaya dagiti mga opisina nga agawid ka dagiti hometown da. Ang mga nagbakasyon daan ti Isabela dito'y nagbugsutan. Aya, nasaya ta. Nabayag mo na sana nagbakasyon dito'y daan ti Isabela. Wen tamasansan mo't aninanang timapmapan iji lugar da nga Isabela. Apay nga gisem ka. Maray awak man dita. Ni Auntie Isabela at taga Isabela. Adda pa kasaritaan day tanagan ni Auntie nga Isabela, tapna mom. Wan ngagpaisaw. Anya ka iti istorya may papaniti day ta. Ay, di na kun pag-istoryain, Tom. Mapanakon. Manakaman ako na ako. Anya ti amok ngayon, mag-istorya ka pa Akasam ton dagi jeli na baak, nawanak to pa inol daw. Ay, as usual, adalat assignment ko. Bareng Jack malipatan. Bareng no saan ko matulugan. Ay. Sutil sakit timot na ito. Kasibsibot na ni Rosa. Agpasimot na agmanay. Kas, idi si bibiyag tayo pa'y. At dalata okasyon madanon ti kaldawan dagiti kararwa. Kaldawan tayo akararwa kung ayon tatang. Kararwa tayo butay. Aywan, kahit nagasat tayo, tasang-sang kamay sa tayo matlat tagayam at taga nagbugsutan. Wanan niya. Kaslamatan na ungaw namin pinsan di barangay tayo nagbugsutan. Dandan ni amin sa mata kabaranggayan tayo kat adadamat dito yan. Naungaw sa amat na namin pinsan ti lubong. Wain, panagkunakot kasta. Malagip ko tinakal-alinggat apasamak sakbay anak puutak ti panaglaylayag ko iti kaulpan. Aywan, limnad sa tidaga. Ay, diyak kaya talagi pan, nakaputbutang tinapasamak. Mabali, di makisagpaw ka na kayo, Apo Chairman Gustay. Ay mabalin ahangam. Sino kay tayain? Nagtaar kang lakay ti busis mo? Di mo ko na analipatan na kaon. Imubing latilangat. Lasin kayo. Nagtaar kayo nga Sa balik amok arupa yung. Ay, alabag kagawad domen. Asino ang ijay daga? Lasinan nak mangaraw. Da kayo ni ama palang amamuyaw.
Ay, usto ka, kagawan. Imbag man ta mailasin na klata. Uray no nakaputo labak. Ay! Na. Kastangayam! Ala! Ay! Uray gayam mamuyon kan lakay kayon. Nag-Facebook kayo, Mike? Asos! Ay! Amen sa tao kat nagbalin nga agraraman. Na. Kas kanya, ado tinaaram ko iti ibbe, gapo iti dayta na uso, apo tula. Naggasat kan no adot na arem mo sakbay anaungaw ti lubong kakapalan. Na. Di mo ko na nga umapal ka pa lang, Gustan. Anya, tili pagbagamot Sophie. At datayo lang aruden iti pagurayan iti awag. Alan, supeng. Saan kan nga agimon? Nintupay bakit ka? Panaw-panawa ko, agin papauyok it day. Nay, napay ama. Ayan ngagpaiso ni Ina Dupaya. Ay, saan arido pa ya, babae, ti bagaman, may babae, laday-day. Ay, sorry ama. Saan aya nga iso ti asawa yaw? Ay, saan mo't ni usang alias maduna mo't ti talaga nga asawa, asinubya. Na. Lukas ta. Nagsina kayo idi kan Ina Madonna? Katwun ba? Alaman garod kakapalang. Istorya man ti pakasaritaan ti love triangle yung kada Madonna kan Dopaya. Nagistoryan. Na. Sama ti agbalin a center of attraction yon. Talaga ada kayo na ama. Mang-meeting sa kumaita ni Katuganga ka chairman. Mas paunaan na kayo. Wan, paunaan na kayo sa agistorya. Wan, agistorya ka man. Pangiliw-liwagan iti dudukot nga agura iti awag kada tayo nga agpa langit. Ala, tapno saan tayo amasikuran kan mautoyan nga agura iti call to heaven. Babaan kin Apo San Pedro, istoryaan kayo man nga raw. Nagpintas si love story ni Ama Palang. Nagpintas ti pakasaritaan ti biyag mo kakapalang. Story ko na. At least, nag-for-good ka kini Madonna. Ay, wunbay. Tao tayo laang met anagbaso, lijay daga. At least, nasarakan yung mutlaang tay ibagbaga dagiti papastor. Papadi, kaskada ministro amang magbaga, sakbay ti kanibusanan ti lubong. Wen, ket sapay ko ba tanakapundo ak matlaang iti panag-about piskaw. Mayat about face ko nam ti pa nagsublim bakit mo. Mayat. Ay, nagasat ka talaga kakapalang. Ay, ad-adupay kumatikas iti kinunam nga about face. Ay, awan. Ano kanagiti kapadak anagin tataraki ijay daga. Di maikaranu ko di purgatoryaw. Nay, apay akas tati kunam kakapalang. Ayan kanida kita'y kapadam managing tatarake ije daga. Kapadata ko nambet Agusteng. Ay, di mo mo't ibulkarin akaka.
alawin. Adu kabe, naging tatarake, weno, naging pupugay, jay daga. Man manula dagitikas kanyak, about face. Ay, talaga aman manaw, dagiti agsublay, itinagapuanda. Ikat, agkararag talata, gustay. Bareng saan ani ipusan, di mangguyod kadata dito. Anya! Imbag, tadakamot gayam dito'y supeng. Ay, wen, sinapol ka talaga. Tako na ni Ama Palang agpapauyo ka kano. Uwan, gagangay la kanyak day tiyayan. Kasta, Nagsublimot ni Palang kanyak. Kan inururay kumat nagsubli. Saan nakatimulat iti daydi inang ko, nga iti pimanaw daydi amang anakasarak iti nang sulisog ken kwa na apasurot ni Lucifera ket simapul metten iti pasurot ni demonyo asimurutan na. kasta aya. Uwan. Uray nasakit tinakam ko. Uray inlunlunod ko idi ni Palang. Inkarkaragak lata. Asapay ko mata. Agsubli ni Palang. Nagsublay. Ay, kat nagsaya at adamag daytan. Talaga kasayaatan adamag ti panagsubli na. Iso nga ada reunion me sakbayan narba jay balay me. Ket nay, ada tayo matindi daw. Kunada nga rod, agsasarak tayo matlaan. Oray sa dino pa iti pakadandanunan ti daduma, agsasarak tayo. Anya nga tanga awag ti mauray tayo sufeng. Awag nga, No, sa dinaw ti papanan tayo Langit met lang ata ti papanan tayo. kunada, si kakano amis mo ti makaamo, no, langit ti turungam no matay ka. Amum kano, di tamis mo abagim, no mapan ka iya impyerno, wano langit. Unan ya. Siya nga ta. Langit nga ta ti turungot. Uno, impyernaw. Imbag, ta nakita ka pas. Og sublikan kanya. Bungal at sakit tinakom ko di panangikulkulasay ko kingkay di daga. Ay, di na ko sulisugay, dupaya, ditakan. Ay, di na panawan pas. Ay, atong kamatlagayam. Ibabawit di imbagbagak asaan kan akayat. Mandakod, saan kan akayat, ditamaw. Pas, my love, magsubli ka. Ay, di na kasitkan, ipusan. Kukwakan dupaya. Taurayagan anu ka. Saan mo na mapasubli tayo jay alakay palo. Laklakayudan, lagarudan. Di nakadi makita. Nagpugyak. Katatarakyanak. Kadagiti amin anatarake. San ka kayat? Kayat tipusan. Ay, so. Imbag kanyak tasan apo tulap ti makit kitam alanga. Ikaw ko lang nga isuksok.
dito'y ipos ko. Malingdanan dito'y sapin ko. Sapay at dapay kagay ko. Alan, umay kando paya. Siyak tinay tuding at sumurutan. Umay ka! Hindi nagpulipusan dito ipos mo! Awanan, dajay adupaya. Ay, awanan ina. Insing kaw jay ipos na, jay ipusan kat ingguyod nan ngayong panaw. Nabuya mi ina. Ay, kaasimot piman. Na, maasyan kamutlakan ko ana, kakamaduna. Uwan, kaasyan tayo, dagiti nayaw-awan. Agyaman tayo, kadagiti kapada tayo at sumursurot iti umno adalan. Ala, tangay Nay, adta tayo adan ni Gustay. Di pagmimitingan. Agmimiting tayo. Ay, agmi-meeting tayo kanaon, kakadwa. Umad-adon ti tao dito'y pagurayan nga ibagbagayo, chairman. Kararwa, kunam ina maduna. Ay, uwan gayam. Natay tayo amin ang iso kararua kunagkuma. Kat uray kararwa tayo. At dalata mabalin tayo nga ramidan. Agkukuyog tayo. Papanan tayo nga, chairman. Kastoy nay, sana ko na chairmanita. Ta sana na nagbugsutan to'y ayan tayo, ta nagbugsot tayon. Ay, natay tayon ko na kuma. Karwa tayon, kitadda tayon, iti sa bali alubong. Malama ka mo kayo. Oh, anya, matuloy, ginagmimitingan tayo, apa nagpista tayo. Adan nakita yung abinyo, inulugar, pagraragsakan tayo. Papanan tayo. Kunayo idi nga agkukuyog tayo, oray sa dino ti papanan tayo. Isong agkukuyog tayo, mapan tayo makipiesta iji daga. Daga, kitnunaungawan ti lubong. Dapay la daga ay. Basta, adda piesta papanan tayo. Enjoy sa daga. Isungin tayo. Nay. Nagsikuti kayo matan. Agkuti kameten at chairman. Awan da suping kenrosan. Ang mga no nakaunaday jayan. Aywan. Ayan da suping kadrusa. Imunadan san. Ang mga no adda nakamasayag iji punyararya na pandakinita. Aya. Ade, intayo nga ruday. Agkukuyog tayon, kakadwa. Let's go, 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 go! Nay. Adda tayo mo dito'y daga. Adda mo't lagayam daga, kakadwa. Kunaklano na ungawain. Uwan nga raw. Ay, bayat. Nakasubli tayo matlang dito'y daga. Ay, Madonna, mahal. Oh, haday bagam pa lang. Si Kambait, mahal ti inawag ta. Palang kung kunamit kanya ka. Manipod insukat nag. Timang kanan apaleng ti awag ko ken ka. Saan kan amahal? Si Kambait, nagsarita tamitan saan ay? Ngalala, agbanding kayo ng sweetheart. Sweetheart.
Apalang kayon siya. Iso asa pulik man ni Sofing ko. Hey! Kanya nga'y tatang. Makipista tayo latan Ure no awan nagidasar iti atang kadag iti pansyon tayo. Una. Ngamayan daro sa kinanang yaw. Nakipanabundan sa. Ada ngamin na isang put itay ama itabon. Na imasayag ka no, idi po nirarya tayo. Ay, mayat Uray na tayo-tayon. At dapay lang di po nirarya tayo. Kita niya tatang. Nagado ti agturong nito. Nanay. Pasiga nakapuraw na kita. Kararwamot na kita. Damot gayam lakay palang na kita. Mayatan ti kikibinan da ka ni Ina Madonna. Nagkapyadan. Anjagay. At pista tayon Chairman Gusteng. Ay, agpesta tayo. Saan aya nakairuaman tayo daytan? Wawan. Dito'y nga ro din ipagpistaan tayo. Kasanaw. Dito yan, ti pagpistaan tayo. Wala. Sa dino ko mga road. Hadda ditan tayo kumakanta iti punirarya. Isu ti agtukar. Alam! Gananaso! Tukar! Nay, dapat kaya magtukar. Uwan ba? Alam nga ruda, kakadwa. That's for all! Sige! Birukan nyo dagiti kaparihayaw! Sala lang! Awan gulaw! Sala! Tatang! Nini, magsibirok ti partner da. Datamot lat, awan partner na. Ay, problema ayan ay katuming. Ay, datan atag partner. Tatang, madi, saan ta nagsala? Nagpista nagiti kararwa? Kararwa kami mata na nagpista. Ay, tagtaga-hinap lang agpaisaw. Domi, mabali namin. Aldawan. Awan mo't langin daro sa mangyag iti balon dito yung sementeryo. Katlimot katugangak Aguste. Di damot lagsina ni ti kasarsarita na apada a senyor ni tabahirapan tiyan. Awan mo't aramida kung litaw nagaikan min taglawlaw. Kun napinturaan min na iti pansyon ti lolo kun lola ni Rosa. Pamagaan lang ti pintura na. Ay, nalinong matkat din iti sirok ti paper tri apagur-urayak. Ay. Mayat ti poloy. Agam, mayap-ipak matay na. Mapana kong bakit? Day, anyan, may kawak man, di talanga man nagrubuhat lakay. Apay tilangak. Saan pa'y mo't ang naggibos ti terminom kas barangay chairman? Ngumapay nga adamot nga ijay kampusan to, ti papapanam. Awan nga rodan nila kay Akos a si Paul Toriro. Siyak tinag-aplikar a sumukat keng kuana. No apay mo't nga minadi na mutlakat na urayan ti kinunaday di irbularyo ang nagkuna. At talo abulan laangan ti panagpaot ti biyag na dito'y rabaw ti daga. Dahit nga raw,
Apag isunto nga gibo si term kon a barangay chairman kung kunakidi. Ngam ne, gimanat mo na nagurnos dagiti sa ka na. Ala, sapay ko mga rod tas sa dilangit ti simaklangan ti kararwana. Sige, mapanakon. Agawid ka amangal daw. San siguron? Adamat karinderya iya sungadan ti kampusan tao. Agbayit milak to na iya. Ay katwin Ala, tapno amok. Ngam, amang ano makapanunot kami to kinrusa at dumawas ijayan. Ira namin to, niti pangal daw. Ay, nakailata. Ngam na dalos mo't taglawlaw na giti pansyon day di amang kaninang. Di uray man. No, di mo kayat nga umay kami ijay. Sa balin sa man titurong ta sa umon. Sige, mapanak man laangan. Nakasurun laad hagaws. Adupay ti sana nasarong kara na pansyon winutanam ditoy. Kasmut dagiti aminatay. Nalipatan nga tan dagiti akim minatay wino akin kabagyan. Sino nga tati akim pansyon iti daytoy. Urela naglumutan ti pansyon na piman. Ay, kuskusak man ti lapid at numabasa ti nakasurat anagan ti aking pansyon. Dayta. Imbag ta, dabit-bit kulat ta, ng steel brass, ngayon usar mi kan duming, idi kalman, kadag iti pansyon da amang kaninang. Dayta, mabasan ti nakasurat. Maria Teresa Chodor, 1957-1979. Naguri ka. Nagubingan da ito'y anatay. Nayanak iti 1957. Natay iti taon 1979. Di pa'y kat 20 kat 2 ang di taon na di natay. Ne. Apay nga ta. Anya mutim patay da ito'y. Good morning, Tata. Nay. Kunaklan awan sa bali at tao ditoy. Ay, good morning mo, Tadeng. Anya na nagpintas dito ya, babae. Itay ka kadipay? Saan ka nga minanakita ka? Naglingadak kadagitaruno iti ampir ti pansyon. Kasta? Awan kadwag. Agdalusak ko matitoy ayan ti pansyon ko. Ayan ti pansyon ko na kuma. Saan ko gayam a pansyon? Awan sa matintugot mapagdalus mo, basang. Nalipatak nga ron. Ngala sa nabali. Ada dagita inusarmi di manugang ko di kalman. Inakalaan, tatulungan ka namang dalos dito'y pansyon. Gayam, kapin anong gayam ti akin pansyon dito'y? Kasingin ko. Kastaya. Sige, urayan nak dituyan, tinakalaan na giti pagdalos. Nagpintasin dayta. Apay ngawan kadwana. Tulungak latan. Kasimut piman.
Uray saklatan ti agdalos. May mayat mo't ngamin dati pagtabas ko. Sige nga, Rod. Ang kababain. Agpuya kadilaan. Ay, wala na. Sa may sa mga numagatilang kalain, basang. Kan marugitan day tapuraw abadom. Thank you. Uray manu apan yun ti dalusak. Ano kasta ti mang bantay kanyak? Sana ka mabanog. Ay. Naragsak kayan sa ama. Nawawan. Pakaragsakak ti tumulong. Nang runa ti kaskin ka basang. Thank you. Agbuya kalatan dita. Wen. Sige. Buyain kayo. At daula. Ay, yay. Nakasaganan sa tumukkaw. Di kaya garaw. Siyak ti makaam mo. Anya ti aramidam. Abugak laang dayta. Shoo! Umadayo ka. Agbantay ka laang ditoy. Saan da ka ngan anwan? Basta saan ka mat nga agdangran. Ha? Kasasaom di taulag. Makaawat mat dagita. Ulag da ama ko na. Adamat pangdengag da. Na. Imbabanan ti ulo na. Kat aguyasan. Agsublin iti abot na. Saan na kayo nga anwan? Basta saan nyo matadangran. Kasta? Sige. Ituloy yung ter-aramidan nyo, ama. Awawawan. Sige, lipasak na ito yan. Naglokon ni Tatang Morosa. Sumipngutan ngam di pa'y lagam nakasangpag. Wan nga, Rod. Adda ka di kadwa na anapan iti kampusan to itay bigat? Awan. Nimbag kumaano san akakuyog da duming ni Tanod Ugok. Tabinilin ko kuman amapan nakadwaan. Ay, mas daawak kini Tatang. Lepasan na pa'y kumati terminawan no. Panagtakam na barangay chairman sa mapan agtrabaho iti sementeryo. Awan ka nung arudan tay sigod a sipulturiro. Takasanumot nga maid. Naisapsapa mo't ti ipapataynan ngam jay na itaning biyag na kunada. Kun imbagkit di nataningan day di ama akkos ngam nagtultuloy payla asipulturero. Nakaskas daaw nga rod mait. Napigsalat ta ka naw. Sa bagay, ada kanser asaan ka no amarikrik na. No mariknan to tikidagnan, matay mat jay taon. Un nga taa. Ay awagam mangkit day. Saan nga min asumungsungpat itayo awagak? Ang mga no si katisong batan na. Ay, wala nang. Mabit lang. Ay, muna kami, kagawan. Tawad, sige. Makamu aklatan nga girikap diti barangay hall. Ay, makabanog mo't at talaga tiyag kampanya. Sana bali. Manulangal dawan, eleksyonain. Makitan ton tibanag ti amin. Ni maturusan na daw. Hello? Dumeng, ada ka din ni Tatang ditayan mo? Ada ka dita barangay hall? Uy, naandaak dito eh. Ngamjak kadwa ni Tatang. Apay aya? Ala, Dong. Saan pa si Mang Pait? Ada ka diti balay na. Anya? Kat alas 6 sumipngutan. Ayun nga ron. Napanan na pa'y nga ta. Imposible mo nga dapala iji sementeryaw. Anya? Anya kumangay ter aramidan na ijay. Ngaging kay ti kasto nga oras. Lay talaga. Ay, angam ko na ni Nanang. Mapanmuwanawanan ijay sementeryo. Anya? Numabutang ka,
Ayabam ni tanod ugok akadwam. Kasta ti ko na ni nanang. Ay, sana ka mabuting. Ang adapay lang at ija aya. Saan tayo nga ron nga mo? Kasayaatan no ijay ti pang sapulam. Ang mga nun niya ka tinapasamak na ijayan. Kwa. Sige. Sige nga raw, nakitaan. Sige, umawag ka dagos no ko Bye. Bye. Kasano na ito yan? Rabiin, mapanak iji sementeryaw. Ang napanan nga tangamin ni katugangak. Ay, awagak ni tanod ugok. Bareng maayabak akadwak. Ay, nabanogak basang. Agi na nakangarudan. Uray, tanadalusan matan to'y balay ni amang ko. Amang mo gayam takin pansyon ditay kunak no kasingin mo itay. Wan, nagkuykuyog kami kini amang ko. Adayo tinakadandanunan mi. Kasta ay. Nyabot timpatay na, jak mawatan. Ha? Gayam. Kasi tinakunak, kinuna makasingin mo, ti aking pansyon itay dito, oy. Aguri ka. Dua gayam a pansyon. Tai mo na, pansyon di kasingin mo. Dati may sa pansyon ni amang mo. Anya nga timpatay da? Ha? Natay da adwa? Katsi kalat na bati? Naggidan da ka di anatay? Unsa? Na, hindi mo masigurado? Ayak mawatan? Wan, naggitan kami. Naggitan da ako na kuma. Maululawa. Ay, maulawak Mildred. Ay, papo ayak. Abangan numabisin ka. Hindi ka mo't ngamin na ayaban itay na panak na nga niya ka rindilian basang. Sa anak amang mangan. Mas dawak mo't. Ay, mabalin ayamot ngagbiag ti sa namang mangan. No kayat mong gawin. Itulod kan. Rabiin. Yay. Rabiin mo't gaya mong ngagbaysaw. Di mo gayam amo, arabiin? Wanaya. Apay ngay. Diyak mo't napuutan ti urasan. Payakas lang naglawag mo't lat ti panagkitak. Idinto ta nasipngat mo't gaya man. Iso nga agawid kan. Itulod kan. Aging ga ijay gate ti Campo Santo. Maglakit din, ta kondisyon latta to yung motor ko. Nauray man-mano ang mausar. At na nagluganak na may dito. Diya akong isarap dito kampusan to. Ipaigid ko dito ang pertigate. Kibasan! Thank you, iti panang itulod mo kanya, Kwan. Ni tatang na diya. At da nang itulod kan kwa na. Ay, muadin saray tiya. Dinak pinakita. Taan na ilingidak kita gait. Urayot arumar dita. Hanggang apingawan masirayak asilaw na. Kaya't naasawan. Magmagnay ti kasipngatan. Babayo, sweet lady. See you. Adda talaga kasarsarita na. Sweet lady ka no. Ay, dakas sa talaga. Adda kinasinarak na ababae di ta sementeryaw. Isulaitan. Sino ka? Ay, dinak paturungan dita flashlight mo. Masisira pa. Siyak na ito'y tatang. Dumeng.
Apayan, tatang. Ay. Awan silaw yaw. Ay, Apayan nagkarabi kayo mutan ni takampusan taw. ay. Kan asinaw, jay kinasarsarita yaw. Nay. Anya dagitang ibagbagam. Ay, imbag ta nakamotor kang imay. Yang kas na kon. Ha? Kasla da kabutang yaw. Anya kabutang alan. Yang kas na kon. Ay, Awan, tatang. ay. Eh, Kaya manak. Mas dawak. Kasla mabut-butang mutan. Idin to ta naglaila makisarsarita ijay jak nakita katwana. Kasla nagtagtagay na bak. Anya day dyan na pasama kanyak. Napnapa namin tinagmalmalam. Apay anarabyan ka. Ha? Sakit saan ka na ng rabi eh. Nabsog ka itinagapwad. Hindi ka mo. Ay di ka man gusting. Sana ka makikaidakan kan no ulbudan nakmanay. Bakit? Hindi ka mo tinapasama kanyak. Anya, Aklo na nagululbuda kiti namin adon na daras ngam. Ay sanak nga agulbud ita. Patkin na kumama iti ibagakon Ay, saan ko nga mo no anya tinapasama kanya kaya kampusan to. naa. Ay, Na. no nagtagtagay na pa ko no. Pudpud no nagiti inaramid ko. Ay, Kasano da ita? Apay nga agsangit ka. hindi ka mo. Agpaiso na gijay no. Natagtagainip ko lang ata. Ay, jaga mo. Tinapasama kanyak bakay. Magsasao nga tayo ti Mapay nga agluhasay. Bakay, mamati ka mo't kanya ko na, please. Nana. Ay, andyan di talaga. Ay. Apay nga agsangit ka ngay. Alaka din na patyan na kuray talang, please. Di ka man. Isardeng mo na itan, tanay. Ay, yapo, maalyawak di talaga. Anya? Kas kalaal-al yan di tan. Sumandin ka man. Ay, maturog na kitay. Ay, mas daawak man kagawad dumeng. Anyat nangayaban nyo kanyak dito'y kampusan tao. Awan mat minatay kaw sarong karak dito'y. Tadada amin ijay Manila. Amay kaw. Kabadungalan niyaw dahil di ama akaw sa naglaklakay as si Pulturero. Patsyak nga do ti amuyaw, may papan ka nagiti nagkaw na ana itagtabon ditoy. Ay, wala. Katno dito'y kami nga agtagtagay iday kada akaws. Ay, nakalalaan na pa yan kit di ati kanser na siguron. Ay, dito'y mat gayam ayan ti tanam day di kumpadri ako'y ti tinurong ta. Ay, anay, mas daawak. Adamat nagdalusan. Ay, itaman pa'y. Latang, umay kayo na. Agdamag kayon kan ama ikaw. Dayta. Kasta ti pakasaritaan dagitoy agamba ana itanam ditoy. No kasta. Ay, Angem nabayag nga awan nagdaldalos ditoy. Tawan kakabagyan da nagbati ditoy nagbugsutan. Adada amin ni jay Amerika. Tatang, kinunayo ang nagtagtagainap kayo. Ngam saan kay samot ang nagtagtagainap? Ay, anyat na tagtagainap mo aya pari gusteng. Ay kwa, sana kay man nagtagtagainap ta siyak tinangdalos dito'y nagrabrabi ak. Anya? Maawata kaon. Jay babae anang bambantay kanya. Anag ko na akasingin na tinaitanim di tamay sa akit.
Alya. Ay. Uy, binambantayan na kinapinta sa balasa nga naitabon dita. Ay, sana ko na mamati akasingin na tinaitabon dita. Tano kasingin na. Pagbagatan ko maitan Ay, maawat ako, ti bagbagam. Ay, inalalya na ka, di Maria Teresa, Chodora nga akin pansyundita. Waway na nalalya ka ng dalos dito'y pansyonda. Nakatulong kayo kadag ito'y nabaybayan. Di kayo madanagan, tanusyak ti mga bak a kapitan. I-rekomenda kayo ito ang mapadayawan nga outstanding sepulturero. Anya? Husto ka, Dumeng. Ay, isti kagawad. Mapadayawan ni Pari Chairman Gusteng. Agasam. Ay, nalakaya ti bambantayan ti alalya. Bambantayan talalya. Bambantayan... Ay, alalya. Binambantayan ti alalya ni Katugangak Agusteng. Doming, mabalin amin. Talagang awan lata ti pagbaliwan dagiti kagawad. Na ito lang dansan ti sadal agparang ditoy, no adda pagbibingayan na grasya. Ngamno trabaho ti pagsasaritaan, awanda. Di dala pampanunutan tay sayang guseng. Imbag ta eleksyon, masukatanan dagiti nakatugaw. Kung kuna dagiti tao. Dahita nga road, Chairman. Maka-insulto dahita. Sa nabali ang masukatan da amin, basta gbati ta. Pagbati ta kunayo. Ngam di kay mat nag-file iti kandidatura yo, para kagawad akas iti bagbagayo iti. Apeng agkatawa kayo, Chairman. Awan. Malagip ko latay sikrito ka. Ne. At dagayam sekreto yo ya. Di lang mabalay na makipagsekreto akma, Chairman. Ay, sana mabalin. Sikrito pa ikit din, no ibagaking ka. Uray, tamamam tumutla ang barok. Ay, nasayat nga rod, nga magingkat kaano nga, dahi ta sekreto yo, Chairman. Saan ang mabalin ng ibagak? Sikreto nga rod. Top secret. Military secret. Pangigtot ko na jay. Kan pangsubukak mo't Adda subukan niyo? Aduda. Nay, magagara na ka makaamoy ti dayta. Ang mala, raamak ti kunayo ang maamuan to. Urayak. Wen, uraya mo talaga. Nay, awan mabalin. Agbati ka ba din dito ita, siksikamait. Tane, agkamkampanyan sa latta, ter aramiden dagiti kakadwa. Tauri ya sekretarya kundi file mo ten para kagawad. Nalipatan na, nga do pa'y tinasken, nga aramiden na dito. Jay lakay kayat dan ti aramid. No si kanto ti mga baka sumukat kanya. Sumapol kanto ni ti sa baling agbalin na sekretarya. Anyat makunam. Uwan, Chairman. Barang addan tumaala ang agagad. Jack maiwak si iti panunot ko jay kinuha ni katugangak a sekreto na. Anya nga taday jay.
Pangsubukan ka no. Adda ka no dagiti subukan na. Maintriga ak iti dayjay ah. Talagan sa nga awan mauray ko kadagiti kapadak nga opisyal. Madanagan dan sa launay nga mga no saan da mailayon kahit talaga masukatan dan. Ay, ang amnesya ka. Kamu at may kunakman. Nuanyat kadang ti sitwasyon, mga abak, wano maabak ak man iti eleksyon, awan problema. Syaklat tati syak ah. Ay, nay, naglukon. Nagtugawak la dito'y kasla tumba-tumba at tugaw ti katuganga kachirman. Agsuyaba kon. Talagan sa atatak ko numarkak ti kinaman naturog ko. Awagak man kidi ti sekretarya. No umay, uray agawid akto pelaeng. Inak iridop basit. Nag-back out ka kandidato, Chairman. Ne. Apay, Mike? Amangan no maabak ak matlaang. Sa bagay, saan lang nga amangan? Mariknak kat maabak ak matlaang, Chairman. Sayang lat banog kan taktak ko nga kamkampanya no ko. Alakit, pangedeng mo dito. Awan matkat ko mati problema, no agagagat ka sekretarya. Kung amin, Chairman, saan mo't amaliklikan nga dalata pa ka kumikumak iti balay mi? Day talaga naagdaagdan samot nga minay dagyan nakyaw. Awan lang kami matikadwami iti balay, Chairman. Iso nga iragrag pinmilata ka na yun ti agaw awir ka nagiti anak mi. Kasi ita, adda tartari maanon nila kay ko iti balay mi. Iragrag pinamot ati agaw awir iti buridok mi. Ala, kastala talaga, no, dababasit nga na. Imbag tulang, makadakkel dan. Kasta ti ibagbagami kan lakay ko. Makatulong dan tumot lakada kamin dadakkel dan taon. Iwan mo ta. Aywan kayam, Chairman. Rimwarsan ti sampol balaw. Kasta aya. Ala, bareng addanton ngagpaiso. Makitan to ijayen, dagiti talaga apabutusan. Mano nga tati pinala nagipila iti kandidatura da para kapitan kan para kagawad dito nagbugsutan. Mamuan to. Kat di naktumot lip-lipatan na. Kaya tiyosawan, Chairman, nag-file kayo matlaang para kagawad. Nagawit ni Duming sa ita. Awagan nak. Hello? Apay Duming? Sa or kayo, tatang. Chairman. Nanay. Anyat nang sa urak king kagwapo manugang kao. Intuloy yung matgayam tinag-file. Tanagan nyo dito yung sample balot. Isuday ta, tay kun kuna ka sekreto. Wanya ngay, di na mamutlangan. Ay mayat, tatang. Kunakman no talaga asaan nyo na kayat yung serbe. Kun kunak laday jay. Ngam aging gat ka ba ulak? Sana ka basta agikat winuag sardeng. No, kaya't dagpay dagiti ka barangayan. Wan matkit di Ay kat mayat. Mga abak kayo lakit di akagawad. Adda kay tulatakad kadwa dagiti mga abak akagawad. Apay, adi mo iraman ti bagay ngay. No ngay mga abakak? No mga bakak, mga bakamit. Anyan na ya. Mga baka, kan mga bakta kunak kuma.
Talaga sinurpresa nak ni Tatang Rosa. Datayo amin Uray siya. Tsak mamati sana nag-file. Ang mga nuray ni Nanang kat di na mo. Nga ta, Awan na sasao ni Nanang. Iso apat tsak nga uray iso kat di na mo. Agkuyap-kuyap ka. Makaturturog ka man na niya. ha? Ay, itay pa yung agkarasuya, aba. Sa bagay, kalkalpasta nangal daw. Talaga nakairwa mamunti agilad tong galmalpas ka mangal daw. So, sige, agilad ka ditan. Kakaiso na adi ka na pa nagkampanya. Yan na namat Ay, talaga nga iridip ko itan. Inton maminsan nga aldawan ti eleksyon. Iso adi kan puyat apuyat. Isaganam tabagem, ta sigurado nga agpatnag to nga wanturog yo. No? Abutan ti rabi iti panagbilang. Mabitulat pa nagbilang siguro. Sa bagay, manumatlat bilangan dan. Iredep mo na. Mapanak dyan ni Nanang. Tapno di ka masinga, Dom. May sakamot itakagawat si Paul. Wen, sana ka nakikuyog ka dagi jay kakadwak nga agpailayon. Mas daawak nga rot. Naggapudan dito. Madimot lang ti aramid dagi jay kakadwak no kwa. Apay akastati ko na. Sa anak mo't unay kat makikadkadwa kadakwada. San samot ani kagawad duming ti suportara mapara kapitan. Ay, half laeng ti suportakin kwa na. Aya? Ay, dahito yun ti soft drinks mo. Ay, agyaman Ada, pag-amkat dito yung istro ko. Agpada kami kiniina sa iti pagdandanagan. Tani, maudin na pa nagkakampanya. Anya ti pakadanagan nyo? Kasano, adu dagiti nagpalpalista. Naguutang kunak man laengang. Aya? May sak ijayan. Saan aya? Uwan. Adu matbasit ti nautang mo. Katnay, kasanon. Malpaston ti eleksyon. Ang mga marigatan ka itong ngagbayan. Ay, di ikakat madanagan. Adda kwartak ita. Jak inyawat amin kan bakit ko tay honorarium ko. Ay, bayadak jay utang ko. Pasensya kan kagawad si Paul. Singirin ka na dagos. Ay, gagangay laeng dayta Narigat mat no di agbayad dagiti naguutang. Ay, kasanon no mapag dagiti punam. Talaga ang maapuga no sa anak ang makasingir. Ay, agsingir ka asak by ti eleksyon. Narigatan. Nay, agpada kayo gamit iti pampanunutan ka ni inasak ka, banay. Wan, Manang Rosa. Ang mga saan kami ang makasingiran. Nagutang iti impainom kan impampameriendada kadagiti maranaan da at tao idi kadagiti store. Utang mo't gayam. Naglakalati pa nag-order da kadagiti lako. Awam mo't agkao titi pitaka. Pasig nga utang. Ay, anyan. Nadapay kat mangikarkarwin no. Utang iti awaten nanto nga honorarium nan Yut utang dan? Wan. Kas kini kagawad patok. Namnamaan na laangan amay layon. Ado mati masasao dagiti kapada na akagawad. Awan kanot duma na kini ex kagawad guruod. Unsa? Ang agkabad dungalan damot.
Ado, dagiti kakadwadala kay mo akagawad, asaan akayaton dagiti tao. Kasta? Wen, mangmangag ko dito titungtungan titunggal grupo may dagas no daytoy agkampanyata. Una niya, dumagas dalat ta, pambaranda nga agmerienda. Pambarandang agpalista. Ni, makapadanang ka talagan. Ang mga no, sa anak to na makasingir. Mas daawakin chairman. Inlimod na kit din, tinag-file. Una na ideya na banugan. At ko style na mat Ay, uray saan nga agkam-kampanya. Mga abaklakit di kagawad duming. Ay kung makitan to Saan latang nga taas sumurot kada tayo? Maudin ngal daw ita. Manulang nga orasan, tigundaway tayo. Napasyar tayo mat amin na pa sa ti barangayan. Nalabsan ti agsao, ultimo bingkat ambo da tayo na kandidato. Ay, unmat kit di At dagiti madanagan nga mga numaabak da. At damot na kita mang namnamalaunay ang mga abak da. Ay, kas kanyak. Amkak nga amangan numaabakak. Nagadu kami kandidato para kagawad. May inayon pa ni chairman. Ti mo ti amin kat saan mi makalaban? Kalaban mi mo't gayam. Anya kalaban mo ta sasawa. Kaduami ko na ma. Wano kadwa tayo. Sangsang kamay sa tayo nga incumbent. Ayun na niya. Kuma, uray malpas nung ti eleksyon, agkakabadungalan tayo lahat na kumaa. Una, awan to kuma ti agsakit tinakam na amaabak. Talaga amit nakasagana ka nun ti pag-blow out na ex-kagawad gurod kalpasan ti eleksyon. Nagkuna. Ni bakit na? Nasabat ko itay malam. Anyan. Manginam na malatan nga iso ti agkapitan. Takkel ka nun ti gastos na nagkamkampanya. Kunam kat utang sa kano amin. Ay, wen. Madanagan ng dagiti agis istor. Tanda ni amin gaya maestor dito nagbugsutan kat inutangan dagiti kandidato. Maditikas dya, Irosa. Kundi galante da, gayam. Utang lati impapainom kan impakpakanda kadagiti kakadwada nagkamkampanya. Saan nga amo ni Banay no kasano kano ang makasingir? Ay, amang ano ado ti mangrikap nga istor kalpasan ti eleksyon tawan pa'y puunan dan. Mabaling nga da nga agpaiso mga rikap. Ay kadamot bidot da Saan da ko man na nagpautang, hindi nadlaw da maakasen ti istor da. Tawan mat pagsakada da iti ilako dan. Talaga abidot da dayjay. Namrabang na lang agbayad mo tagay dyan nakautang. Una, kat masiguradok, mainayon to a problema iti barangay daytan, apakasaknan ti mga bak a kapitan. Ay panagkunam lakay, kahit da kapay mat nga taabutusan. Wen, sana ka nagkamkampanya. Awan oray may sala ko maatarpulen ngayon paskil ko apakamo may sakmat a kandidato para kagawad. Ngem ammo nga dagundaway ko ang mga baka kagawad. Ay, nasayat lang ano kas talakay. Tapno adamot lakad kadwa ni Dumeng no bilang isot sumukat ken ka. Sa naklako man ngagfile ide nagudungak. Mauding aldaw ti managipila ti kandidatura. Iding kedeng ko ti kumandidato mutla nga para kagawad. Jak mabalin na baybayan ti barangay. Iso asa pa ikuma, ta mga bakak nga ore ijelatan baluta ti pakakitaan da itinagan ko.
naman na. Nagbayad matladag itay da dumaan nakautang dito yung store kon. Aya, ay kat nasaya at abanay. Kunangarod ni kagawad dumi nga ang mga noadan mangrikap nga store kalpasan ti eleksyon. Gaputa, saan ang makasingir kadagiti muta nga kan kandidato? Siyak day jay. Aya, At dan po pa'y nang yutang ti honorarium nan oh, kasta aya. Manamnama matkit de nga da pagbayad day jay. Dagi jay nagkandidato nga istambay ti pagdandanaga. Oh, Ano maabat dan? Pangalaan dan to nga iti pagbayad da. Nasaya at lano mangabak da Taad dan to jay honorarium na pagbayad da singir. ay, wala niya. Le, mayat man titungtungan nyo dito. Ay, wan. Anya nga panag ko na mga baka pa'y mait. Aywan mailayunak akagawad si kakit dimot. Ape nag-back out ka. Kat adanam-namam ang makapagkagawad na nabayag kamot na nagsiksekretarya. Saanan? Tikit di ko nam. Uray sa anton ani chairman ti kapitan, kagawad tumitlaang, nagkandidato. Aywan, kagawad ton ni chairman. Ta sigurado ang mga abak nga uray saan ang nagkampanya. Ay, kagawad dumeng. Ay, kagawad ton ni chairman. Pagkunamay. Isunti pagsasaritaan dagiti malablab sa nga agumong ijay store. Namuanda na kandidato para kagawad. Ay, amudan Iso akagawad ton ni chairman. Si kantumeten ti kapitan. Anya, 100% daytan. Agsinukat kayo la iti posisyon. kagawad to ni tatang. Kaya, ay. Isos. Naunaan man ang ti resulta ta eleksyon iti tagtagainat ko. Kagawad to kanon ni tatang. Doming, mabali namin. Dagito iti sanpay analpas dito na ipa sa alistahan dagiti na aprobaranan a development plan ti barangay. Kita am tao ta dagito iti pagsasaron mo niyo domeng. Chairman. Sa bagay, amumot dagito yan, tasikamat ti nakakaadda anangin code kadagito'y a resolution kas kada request. Oo, Chairman. Ngamnay, kita am tadagito iti ununa inyo. Makuna a priority project dagita. Tatalagamot adagita tinasken nga unaan alipasan. Uy, amok dahi ta nag-inspect tayo pa iday. Ala, awan mo't nga tantisaan ko pa'y anay bagaking ka, tanay. Ang mga no saan kunto na masango ti umay di ti opisina. Siyempre, aginanamot basit na tao. O na, agsagana kay kiti ata agtor kay tao. Na? Ay, bayang pala na ta panunutin. Awan gastusin baraw ko. Anya ti amuyaw, no addan to ag-sponsor. Ay, nagsaya atin mo kasta. Ang nay, makamu ka pa na dito itagawid akon. Sige, Chairman. Ay, uray di nakawagan ni ti chairman. Kaslama din adenggen. Inton o may abulan pa'y mula ti panagnudo ti termyo. Uray pa'y. Sige mapanakon. Ay na, makainan namot labasit na taon. Ay. Ay na. Urayak lang na dwaya. Iti kaado dagiti imbin sa binsa na alis listaan. Kas kada resolution.
Saan anapay ni katugangak iti tarigagay na. Ket sapay la kuma, tay pabusoy nanto kanya kun ti amin. Saan to kuma nga iso ti acting, ket para pirma aktulaan. Ay, badya talaga. Irwam kaunti sana maturog dito. Ikarigata kaya awan na ito. Gambaday. Sapay matalyaw ko pa'y lang baday ta. Nakurtinaan dita, nakailingadan ti folding bed ni katugangak. Pasaray agilad dita kat na ba? Ay, malinsa talaga. Naimbag ngagsapa yon, hanasak ka. Kas tama, Rosa. Gumatangak man iti asukar, kan gumatangak pa ititlog. Naibusana kitista ka balay. Ay, pasensya kan, Rosa. Awan la ko kon nga asukar ken itlog. Tuyaw, kaskada, deldelata, ken noodles lat makita ma-display kaun. Ala, naakasan matgayam to istoryon. Wow, kasanaw. Diyak mo't maurayan nga umay agbayad dagitay nagkandidato nagkamkampanya. Ala, pimay so jem bagayo ide. Nga mga no saan kayo makasingir aging gat eleksyon. Ay, wow, imbagay kakaysuna anay layon akagawad ada namnamak masingir ko dayjay. Siyempre, adanton kwartana no agonorarium. Kan uray mo't dagiti saan ana ilayon. At dapay la maawat ta Ta saan pa'y mo't ang naggibos ti panagserbida. At dapay makabulan. Uwan matkit di imbag no malagip danto pa iti umay agbayad. Ay, diyo itulog ka. Mapanyo reklamo idakin ni chairman. Sino kadakwada? Ni Doming kaday? Isumat tinangabak. Ni tatangpay lang, tasan pa'y matanagot taking dagiti nangabak. Ay, halaman ngagpaisaw. Inak to ireklamo dagiti naguutang. Itugot utilistaan, nana. Ingkayo man kanitatang day ta problema yo. Ay, lakay. Saan lang animarisak ka teg parparikot iti utang. Ure da banay ken ilang. Awan sa kanon ti maisakada da iti tagilako da. Ta saan da pa'y mo't anak kasingir ka dagiti pautang da. Kanyan. Nagpautang kadagiti awan met. Pangnamnamaan da ama kasinger. At naala damot nga tanaba ba ti nasabsabo nga na panagdildila dita. Mangibabain dagita at tao. Ay, tikit di kunam. Ado ti istorya nga imbati ti eleksyon. Sa bagay, saan la dito'y nagbugsutan ti adda pa kis istoryaan na. Day talaunay maipapan kadagiti nagpaubing tilangada naabak na mo tamin. Ay ket, dagijayan ati nakaabakan da nga ta. Kas kiniinday Bisaya, sektor to. Oh, nasubraan na ti nagpaubing, ija picture na. Isu ati ammo dagiti nagbutos, adila nagkurit tinaramidan adida kinit kita na imbag tinagan dagiti binutusan da. Impagarup dan a kandidato para iske.
Iso nga adungag pa tibutos na angam para iski chairman bait. Saan mo ta para kagawan? Anya nga ay. Mabalin latamot ako ma. Iso nga invalid dayay buto. Iwan nga raw. Ay, unay kat nagpaison aya. Napagbidutan da nga iskay. Kati pa'y nakakatkatawa. Hindi napasamak ti maudi a meeting yaw. Ay. Idi naawagan nga agsao iti meeting, adot nagmulagat. Tasaandan nga amo nga isugayam di nakatarpulain. Hapon naganap na tagijayin na. Nakaabakan dalakit nga ro dita puto labay. Wan, kaskin ni kagawad gurod ah. Ay, wine. Ado tinaabak a kandidato gaputasan a nabigbeg wenno na ilasin dagiti butante na. Maturog akon tamasapa nga gring no bigat. Di mo ko na. Asikapalat kasapaan na mapan niya di barangay hall. Igibos ko matiterminok a full-time ak ijay. Ado pa iti sang ka problema. Sakbay nga ipasublat ko titakem. Ni katagan anad kalat nga rod amangan na pakaipos pasubwa mo dagiti nagadon arumrom sa a problema. Agpaiso? Ado ti aftershock ti eleksyon? Adda ditang agsasanuong tanaibos ti kwarta ng impaspasuksok da. Addamet saan makasingir iti pautang kas kada nuan niya laditan problema talaga. Wen nga rod lakay. Nay. Anya dayay. Addan sa tataulan dagiti asaw. Ada nga raw. Nya dayayin. Dan sa mga problema na yan. Robert! Hindi. Adag lalaw. Ay. Sino nga tangay na hijay lakay? Daman nga tan kurang dinainom na. Bisa maturog na taon, Gem. Nakman kitaan, no? Sino da dyan ta papispisa? Papanamon ngay. Ay, di kay tumanaol da kayong aso! Ramuar na giti naturan! Adaw ti gastos ko nagkandidato! Ngamape asaan ta kayong butaw! Hindi ka agubura! Sino ka sa ilaw? Sakit na... Ay! Sika, bakit saka? Singir ka nga, singir kanyak! Ato matiutang mo kanyak! Sika, bakit? No, sino ka man, agkita tayo dyan barangay hall! Di ka kunti karita bakit? Tanyaw! Isarting mo na ita! Paing uburam ti balay ni kakasaka! Isarting mo na ita lap! Si kamot tirimwar apo chairman Gusteng. Nagasat ka lakay. Di ka nagkamkampanya. Gam nagkagawad kamot gayam. Gam sak naabakak. Naggasgastosak itiwawan mamaay na. Kahit, sino taking basol? Basol ta! Dal na ka! Papispisang la! Agad kan! Ramor tagi tinaturan! Di ka mong rinip! Supleo, Jay! Gasot-gasot ka! Gasot-gasot mo't nga ibagbagam? Saglili magasot ti kayat ko asawain. Anya saglili magasot, ibagbagam? Ijayin papaputput ko kadagijaya to tao. Supleo, no kasta nagpasuksok kang nabakalata? Ramuarta kiti naturan! Ay nawaw! Supleo, ay nawaw! Ay limagasot ko! Isardeng mo na itan! Nabartikan! Dakda kasi mapasamak king kano, rumuar da kiti parwari mata. Baka klangaruda nakagawad.
Awan pa yan kwartag. Ay, daitan ti aftershock, ti eleksyon king ka. Alam mo kan, itulod ka ni Balayaw. Kahit napagkalmam ni Tonyaw. Nakamon ni bakit na. Ay. Pinungunsan ni bakit na, di na maigawid arumbar ba ni Naye Balayda. Ano niya? Ay, nagadown ti rumswa pare ko makakatawa ak. Hagim talaga akas talakay. Katnay, Hmm. probleman to ni Duming Dagitan, inton sublatan na kan. May nagreklamo da kakasaka kan banay itay bigat. Itay malam, adaman duang imayan. Anya mo ti problema dagijay. Nga tulat taa, ay say utang ko na kuma. Pasig nga arak kinuan niya lagi tanti. Pinulpulutan da di da binaybayadan. Inutang dakit day. Mistake damat ata apay kat ngamin na pinautangan da dagijay. Sige, yan yung arod. Naitang arod ka tata. Hanggang siguro, di lang nga taayat damat ang makala ko nga taa. Angam kasano daytan. Nintun Duming ti makaamo ka dagitan. No di mo maurnos ida. Asino pa'y nga iti mangkita ka dagita. Hisua talaga ha? Makita mo't ita ti gilas ni Duming agbalin nga ama ti barangay. Hey. Kagawad ka maut, adi tulungam tulat taa. Kaslakit papasam mo't di manugang mo niti kasta ako nam. San muta. Tikat ko asawan. Bayak nga aramidin na matiwagas na. San ko basta pakibiyangan. Ay, un matkit di ah. Masubok mo't ita ti kabalan na. Kasta tikat ko ang maaramid. Nanang, Apay Rosa, kaslaimot mo tilubong. Ada problema? ni Duming agindagsan ni di barangay hol. Ni Apay, saan nga awad? Jakmat mauray na sumangpot. Alangan mat ngin naksuksukunan ni di barangay hol. Anya, di awagam iti cellphone na ah. Sus, day tapay nga ron ti pagluksawak nanang. Apay, Jak ka mo no'y gagagara na. Agasam, kanayon alubat kansan ko amakuntak. nay, apay nga yakastamot ni Dumay. Ay, namok lang agpanag akastoy. San la ko man ang nagkankandidato para chairman. Anya, Makaikawa pa yun. Sigod ang mabatbati ni Duming ije balay. Malaksid lang no ayaban idi ni tatang iti barangay hall. Hanggang ita, dandan ni di pa'y maibalayan. maawatam lata kuman. Talaga akas taa, taamakit nga roden ti barangay. Ang saan pa'y mat nga iso ti agtugaw? Tadi pa'y nakapag-tiking. Ah, Ni pa'y mat latatang di kapitan ay, itat. anya kakadirusa. Imbis sa maragsakan ka ta makaaliwak sa imot basiton ni tatang mo. Nanang, Talaga kasta ti ama ti barangay, Rosa. Irwam mon tabagem. Irwam mon takasta akmet ide. Adandanton inton ni Duming at talagan ti kapitan. Putot nak nito nyo abartikiro, Chairman. Umayak agpatulaw. Ni apay manain. Anyat inaramid di ama manabak iti eleksyon. Nasakit tinakam na naabak. Iswa, tila pagpupudutan nan. Binugbog na ni inang ko. Anya. Pangasiyo Chairman. Bagbagaan nyo ko man ni amang ko. Ang mga numapatay na ni inang ko, numabartak manan. Alawan, bagbagak to. Bantayam nga ron ninang mo. Ikanawam, no kabilan ti amam. Ay, uwan, Chairman. Kan kwa, ay, mayak ta. Ada pa'y problema, mamboy? Ay, awan nga min bagas may. Saan kamin amangan? Aya, alasan na problema na ita. Ikang kay tigatang mo. Kaasi kayo mo. Ha? Ay, thank you, Chairman.
Oh, detoy, alamon. Yanay mon. Kasaritak to di amam. Wada gundaway. Nyangay kakasak ka, kumusta kan? Ay, kas makita ma, Chairman. Adon tibakante dito'y istante, pagikabkabila kadagiti ilakaw. Awan maigatang kaw ni ti ilakaw. Oh, nay na namasakan da di tistor mo. Binangkrap da ka talagan. Wan, tiket laing daa, nagitang-tanggwap kan nagkabkabukab Awan mo't gayang pagbayad da. Sino aya dagitay kumakabukab? Dagijay man nagkandidato para kagawan nga ibagbagada burubudor. Burubudor? Amo mo no asino da, Chairman? Wen, anyan dagijay. Impakat dagayam ti kinakabukab da dito istor mo. Ang malabay amon, bilinag ni tesorero, tasan ng tupay lang irilesye kaudyan nga honorarium da. Ay, agpaisaw, Chairman. Ay, alaman nga raw. Itid ko kada kayo ti listaan ti utang da. Uwe, di ka madanagan. San arumbeng nga may ramraman ka iti aftershock. Ha? Anya nga after siya? Naggingilid ka day. Saan? Nagijay na aftershock iti barangay eleksyon di kunak. Anya? Ne. Uwan aya. Adaw ti kandidato sakit tinakam da anaapak. Karaman kami nga agsaksakit tinakam na ita. Biniktimada kami dagiti agutang. Iso nga rod ako na kasanarumba nga may raman kayo ti aftershock ti eleksyon. Masapul ngagbayad dagiti nakautang kada kayaw. Ay, namnamaak day ta, Chairman. Ay, nyawin. Di ka madanagan. Makasingir ka sakbay nga agngudo ti termino. Ay, makay na namot basit ni Dumeng ta pinagawid ko. Masapol ang makay na namay tapno na pintas ti aurana nga ag-utiking nubigat. Mao din tumutin ngal daw kung agtakam kas chairman ti barangay inton bigat. Chairman. Chairman, apay tunyaw. Nabartik kan sa manain. Apay anyat masapol mo ta imay ka dito barangay haul. Sa anak kan abartek kita. Ken sa anak an hangover gapo iti arak. No dikit. Ne. Apay ngagsangit ka ngay. Lingamin. Ay, ne. Agsaw ka. Awan maawatag no agluluasit ka ken nagamblid kalatan nagganas. No amukla kastoy ti mapasamak. Sa anak la kuman anag kandidato para kagawad. No apay nga minanatuloy pa ila ti eleksyon. Yay! Pabasulam ti eleksyon? Wan! Tapi nanawan na kun ni bakit ka. Ay nawaw. Nagadutin na aftershock. Kaasipay dagiti biktima dagiti an aftershock. Ay, tagtagainap lagayam.